Resul-i Kibriya Efendimizin tasviriyle Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibidir. Nasıl vücudumuzun bir organı acı çektiğinde diğer organlar da o acıyı hissediyorsa, dünyanın neresinde olursa olsun din kardeşlerimizin dertleriyle dertlenmek bizim ana vazifemizdir. Şu anda Keşmir'in acısı bizim acımızdır. Arakan'ın acısı bizim acımızdır. Filistin'in acısı bizim acımızdır. Değerli kardeşlerim, dünyanın neresinde olursa olsun Suriye'nin acısı bizim acımızdır. Hayır, ben bunu duymazlıktan gelirim diyemeyiz. Duymaya mecburuz. Ve unutmayalım, haksızlık karşısında susan sadece dilsiz şeytandır. Zulüm ve adaletsiz karşısında herkes sussa, şunu bilelim ki biz susmayız. Suriyeli bir çocuğun acısını, Gazze'li bir yetimin yürek sızısını, Yemen'de, Somali'de evlatlarına bir kuru ekmek dahi götüremeyen babaların hüznünü, Keşmirli kardeşlerimizin sıkıntılarını biz kalbimizde hissediyoruz. Tarih boyunca olduğu gibi bugün de Türkiye kimliğine bakmadan zalimin karşısında mazlumun yanındadır.